Ḥmed Azewwaɣ, surtout tessiwleḍ x ttijara, tuɣa-c zeg lmuqawilin imeqqranen di liqlim n Nnaḍur, surtout tuɣa ɣar-k f lipirat, niɣ lbiyarat, niɣ gulfazurat, ma jas neqqar. Tuɣa aṭas n yiwdan, tuɣa xezzaren-d ɣar-k ka ijjen zeg imeqqranen yettsahamen di ttexrib n ccabab di liqlim n Nnaḍur. Min tzemmad ad tarrid x yina, niɣ min tuɣa xasen tarrid, tout simplement. Qa wa tjid marra amezwar xas tesrid awar-a. Fiɛlan, ta i tuɣa xseɣ ad iniɣ, wa innama umi teṭreḥ ssu'al-a ṣṣbeḥ, neccin tuɣa negga ijjen ttijara, wa tji bu ḥram. F lipirat i tuɣa negga, le jeu, wa netta d ijjen technique, iḥenjiren imeẓyanen, xmini ɣas tiri baɛḍ lawqat i zi ttaḥen, ijjen necc ticɣ i tarwa-inu, ddrhem i tuɣa zi ttiran. Wa innama ddrhem-nni tuɣa ttiḥen-d bu ɣa berra, ntsaham di liqtiṣad n Lmeɣrib, ntsaham di lmacariɛ n Lmeɣrib, ntsaham di mani ma ǧǧa n lxiriyat, ntsaham dayes. Wa innama lɛayla kkaren-d, qqaren aqqa ccɣel-nni ḥaram. Neccin min nessen d lḥaram, wa huwa d leqmar, niɣ d ca lmasayel, d lxumur, matalan, lmecrubat lkuḥuliya. Ta i nessen, niɣ d tukkarḍa. La, parce que aṭas n yiwdan tuɣa ttahamen-c belli aṭas n iḥramen tuɣa wa yiwiḍen bu 18 sna, tuɣa tsemḥed-asen, tuɣa tejjid-ten tadfen ɣef lipirat, zeɛma tuɣa wa tji bu memnuɛ i ṣḥab-nni n 18 sna, u ɛawed aṭas n iḥramen imeẓyanen, tuɣa wa ttriḥen bu ɣer tiɣri-nsen, ɣer tɣuri-nsen, tuɣa ttasen-d ɣef lipirat. Wah, fiɛlan, ijjen necc, ccɣel-nni, necc lebda, tuɣa xmini ɣa twaliɣ ca umeḥḍar d ameẓyan, sekkiɣ di tewwat. Qqaɣ-as marra min ɣa tegged, ruḥ ad tɣareḍ. Qa ccɣel-a wa c-ineffeɛ ca. Matalan, di lmidan n tɣuri, nnhurat n tɣuri. Amma xmini d-tas ca n ijjen ak lwalidin-nnes, tawin-d lwalidin-nnes, macnaw sseft d lḥedd wa qqaren, ttawin-ten-d tiran wa zemmaɣ ad as-iniɣ manaw, li'annahu lwalidin-nsen, nihni xasen ǧǧan mkellfin. U zaydun, ccɣulat-nni di Lmeɣrib, aw di lɛalam lɛarabi, aw lɛalam lɛajami, mani ma ǧǧa ca n ijjen iṭaḥ akis lwalidin-nnes, ɣas lḥeqq i zi ɣa yira, niɣ i zi ɣa yaweḍ ca n teknoloji, li'annahu din wa din bu ca n lfawaid. Ad tirar, ad tarbḥed. Lla. Ta min jiha. Rextu neccin, ccɣel-nni marra, umi ticceɣ, qqareɣ-as ina ḍedd imeḥḍan-a, wa huwa d lmexzen. Necc qqaɣ ixeṣṣ inni ǧǧan mes'ulin di lɛamala, wizarat ddaxiliya, ka lɛamala, ssulṭa lwaṣiya, ka l'amn lwaṭani, qqaɣ-asen dinni ijjen ljanaḥ xaṣ. Yeɛni nitni ɣa yeqqim s lxedmet-nnes. Si Ḥmed Azewwaɣ, ɣa d-neɛqeb awal amuni waya, wa d-neɛqeb ɣer uxerres-nneɣ nican. Fiɛlan, ggiɣ lmaḥalat di Nnaḍur, deg Wejda, di Ddar Lbiḍa, di Tizi Wesri, di Bni Nṣar, di Bni Cikar, mani ma ǧǧa tuɣa sxeddameɣ 250 ɛayla tnaker di aɣrum. Tmenya-nni tuɣa tuḥ tmanya. Wa innama necc tarwa-inu, simant-inu tuɣa ttawten tiran. Tenni temsaras, macnaw ijjen rriyaḍa n leɛqel. Din rriyaḍa n piluta iḍaren, din rriyaḍa n leɛqel.